Ombiibeli oyi na oohapu dhomahunganeko. Kalunga okwa nuna nale shoka tashi ka ningwa nokuli komeho yeshito, nokwa kala ta longo oshilonga shehupitho pamahunganeko gOmbiimbeli. Onkalamwenyo kwaantu inaku yooloka, onkee ano ngele inatu itaala omahunganeko itatu vulu okuhupithwa. Kalunga oye uuyelele wetu. Ngashika aana yuuyelele taa yi muuyuni auhe e taa yelitha uuyelele Opaasa nuuyelele wehupitho lyaKalunga Ahnsahnghong, aantu yomuuyuni auhe otaa matukile kuSioni. Ngashingeyi oohapu dhehunganeko otadhi gwanithwa. Iigwana otayi ya, naashuushuka otaa ningi eyuvi, naashona oshigwana oshinankondo. Omu na omagongalo itaga vulu okuyalulwa muuyuni, ihe egongalo ndyoka olyo alike hali gwanitha omahunganeko ngaka agehe olyo egongalo lyaKalunga. Egongalo ndyoka hali shashele aantu medhina lyaHe nolyOmwana nolyOmbepo Ondjapuki, nohali ithana kedhina lyaKalunga Ombepo Ondjapuki, ngoka oye Omuhupithi. Otu na okwiitaala moohapu dhehunganeko. Kalunga okwa ti kutya oohapu dhe tadhi zi mokana ke itadhi galukile kuye owala inaadhi gwanitha ehalo lye. Inatu lesha owala nokuuva oohapu dhOmbiibeli. Okwa tiwa, Aanelago oomboka taa vulika kwaashoka sha nyolwa mOmbiibeli. Ombiibeli oyo embo ndyoka tali ulike ondjila yokehupitho. Okupitila mOmbiibeli, Kalunga ota fatulula omapola gaali, epola lyehanagulo nepola lyehupitho. Kalunga okwe mu uvile olukeno, mboka mwa longo uulunde wa gwanena eso, e tamu umbwa mo megulu. Ano okwe ya kevi ndika panyama e mu fa, e te mu longo ondjila yokuya megulu okupitila moshili yomwenyo, Opaasa, niituthi iheyali momathimbo gatatu. Kalunga okwa humbata oondjo dheni dheso peha lyeni. Ihe sigo tamu yi megulu, omu na okwiitedhulula koondjo dheni, tamu dhiginine oohapu dhaKalunga e tamu tula omukalo gwehangano epe miilonga. Otu na okukala tu na omutima ogwaanawa gwohole e tatu vulika koohapu adhihe dha nyolwa mOmbiibeli, ngashika, Hola mukweni ngaashi ngoye wi ihole mwene, lalakaneni okusimanekathana, Kaleni nuukumwe naantu ayehe e tamu kala mu na eidhidhimiko, opo owala tatu vulu okuya megulu. Otu na okupulakena koohapu dhaKalunga e tatu uvithile aantu ondjila yehupitho. Ngaashi naanaa aantu haya pulakene komatengeneko gombepo e tayi ilongekidha nawa, otatu vulu okusinda oonkalo dhuudhigu nuupu ngele omuntu gumwe okwe tu pe etengeneko metetekelo. Sha faathana, Ombiibeli otayi tu tseyithile nkene tatu vulu okugamenwa kiiponga tayi ya. Aahunganeki yoshili oye na okulonga aantu yu uve ko oohapu dhaKalunga e taya dhana oshinakugwanithwa shokukeelela omahepeko kaage ya adhe e tatu ya hupitheni. Enyolo otali ti kutya etango lyuuyuki otali ke mu pitila tali mu aludha noonte dhalyo, ne mboka mwi itaala nohamu simaneke edhina lyaKalunga. Opaasa, ndjono oyo oshihako shaKalunga, otayi ka aludha aantu kiiponga. Uuna tatu dhiginine Opaasa yehangano epe, Kalunga ota kala mutse, ano nuuna niiponga tayi ya, ohayi tu pitilile po yi wete onyama nombinzi yaKalunga. Kalunga ota ka gandja egulu epe nevi epe, oshilongo shaaluhe shegulu, kwaamboka ya kala momauvaneko ge. Ehunganeko ndika otali ka gwanithwa shili. Otwe ya moshili, twi itaala oohapu dhehunganeko kutya otatu ka taamba omwenyo gwaaluhe e tatu yi moshilongo shegulu. Onkee ano, otu na okwiilongekidhila ehupitho e tatu topola iikulya yomwenyo, Opaasa, naamboka taa si miiponga. Katu na okugandja mbala ohapu yimwe yoshili yomwenyo kuyo opo ya vule okwiilongekidhila ehupitho? Sioni olyo ehala moka Kalunga te tu pe oshikwiila nomaviinyu gOpaasa, iikulya yomwenyo. Natu ya longeni ye ye kuSioni pwaa na ekwatakwato. Ngele otwa fala aantu oyendji ponto yaKalunga, Kalunga ote ke tu pa oondjambi ndhoka tadhi ka adhima dha fa oonyothi megulu. Kapu na nando omuntu ngoka ta vulu oku mu kutha eadhimo ndyoka. Ano alikana faleni aantu oyendji koshilongo shegulu onga aahunganeki yoshili mboka taa ka adhima aluhe sigo aluhe.